this issue of Fidelity Bank. Yanko Santasi Dream. Adwadifo a wo me catch her say, oh my God. Adwadifo no I just wo nyina wo mani abre why a pinso adentra. Nsuo tutoi na nkenim say ma me bodwom omo pe kakra podwa and one so omo form ni makoton kakra. Na wo ma so munyu wo mo yesi dwa no omo bebu egu. And someone ekos wo ne de apie wo Santasi Dream wo de adepa wo ho a yenko nkotie DM pa pote na ekos edwani nie. Mo share on Facebook page. You kwa do Santasi Dream. Today is the video who was Santasi Ultra Station where been coming to joining ye. And I am a minimum 24. Some more mateno. I'm so waiting your mother. Adepa Coffee. Adianes in Adana Cost was Santasi Dream. Coffee, my watch, only my telephone in Anna, and now my power Santasi Dream penny beshe. And now some people has said that before man no more hammer. Omuko kwa papa na omunya kokwe go piling na tiabo mo sese enya asam ketwa nini na me se na ka de pade e be si anke e montugu na de be nti na de pe be si na so so je before ma wa han mu yo ma ti pa ji ku nini na me se 87.9 Kumasi and can you go wa han mo ka se omutu omu ekobe di fofo na so omutu ejai na eye kama enke ya department so ansa na obeyi obi afi na netebia no ekasenta wenya baby a eho no mo ye kama edema no ansa na o ma tete omu be fi jomu ha tete nkomo mu di wa hani na ne se bi kampa omo de ye adwuma na so dia ban bu sa no mo de ye adwuma ebi fo ha no mo ye kuna fo omu kunu no mani ho no ma me ba akofo no ma omo hye omo ma ense ye den na sika o ma je fi aban ho no mo a ensi ho bia ho no omo beti ya ye ma sabe ya omo so me si dem ha na sabe di odo ni da hu ne ntania eja no esi se le fani ejide ko ma no wo hono ma ye da se no mbedi nkomo na ntania omo so omo si hu ni ntania pani ko pe so muto akọ e so no omo akoma ni si sama kama me no ato mo akọ ba da oba akoma 87.5%. Idi ko ho ye nyame adome ho ye ma me say kay esu no ti ha say kay ya de pasa omu be hwe na o masiesie dawe na afei adenti na mo bonye to se ha se ni de ye de person ka mu siesie na ye pe pa cause ade pe de ye obi afe ni to mu ni be bi o mu di akọ be de ye ni na ni ni FM 87.9 ni akọ e bi ko ho e be de e no wa ye wo ni ti e wo ho ye bi ti na ko di ga ho abaye be de tia na na mo ebi kwa da boni bi na na mo be bi bo wa ni e kwa ku twin ma ni e kwa na na mo mo kwa kwa mo duma e ti de men bia ni pe ade be do be no a won pe na mo so so me ti da ni bia won pe be papa na ye ntina ma ni ni o me be ko bia ina se kwa ni ko ti de ni si ya de de me re te start to atati e ti afata ka ke ni be na e ma ye ni si ya de so ye ni ti wa ti na ka bi ye ni papa e bo na ko ti du e ti se o be bu ga ni bia na wo pe papa ni asna na be ye ye se do wo bi ko Akoma FM 87.9 Kumasi ebe de enya ko kan wa ye ye Santasi mo so mo kan na ni mu ni de ni ye de be ko ma tin na ko ko Santasi mo enya pe Akoma da wo ma o se ti be de ma ti enya ye ade ti na wo tue na ni de ade ko na ti wo nya konko ye ye konko to nya ma a wo ni de nya me me ntwani e ti ade ade an fe e ga ni enya ni si ya ade di contract no o bi kan ko ye se ye dum e ya nya be fe ya ade ye ni nya ton Kofi, mama, portable. I can't come yeah, Boko, now say. Boko, na se mo ha pa ne de. Say. Yeah, Akoma FM 87.9 Kumasi. You can see my name here. But the deal money go to say, I'm here man, only problem is in. Because only a coin that is what our mom name I go now. It is a new idea to be. And I see to me and here never go see. So, the 70 on the cigar idea. It's only a baby yet. It's only a baby idea here near better. Na fit da o muka say o mu ba be good jam no ma pe baby amamo nim panifa tena say di hu nkomo oh ye di nkomo several times 4 times ba and o mu tun se mo kan ye de o mo so mo pe baby amaye and still I hu no Akoma FM 87.9 Kumasi for my yanya mo dey ya ha u nyina ne say mo ne tell me boss kata because e je ya ni ya sika de di fi ye e ti se mo be ya pa di ya ma ye nya and somebody boss ever come here. I was someone ya a job high, baby, my extra.
ya class for jaibu ko da before fly ya siase because ya nya yesi ka de ya si ja no enya abai na sima aye ena enya eyi obi a dem na so de sima aye je tia te na so si ka tia te na Akoma FM 87. Portable. I gonna come at you. Hey, na adepa adia no say na from sao. Ai. Kafra. I gonna come at you. La mi kawo na se mi na babu se wo jemu na me de aye amaneko e ti e frawa o ma eja no ya ni e to ya de e ti no ya ni obi eni chaka bia contractor no wa se wa boka de ande ya nsuma no de sani ni ma kwa ya se be tuna ya ye ko wa ti ni e ko je na ma so so ya ma ka eje ya na ye boja ne de mo ti yan ka ho Akoma FM 87.9 Kumasi. Na awo What's your Ghana Kuma? Portable. I gonna come at you. Portable. I gonna come at you. adepa dia na jemensem. Na me maame no me bo maame misa o mo se edwa no mebo omo se baabi a enti omo do omo kọ baabi foforo de a nko mbekọ omo se baabi a omo de omo kọ no ho ya ahinsie yeni na yensie nim se ma ni omo ni se omo Akoma FM 87.9 ya de na episode da enya de se dabua enti omo di pa eno de omo be tia akọ se ye ba ye hu se omo ye containers o ya ha mi se Ese mu yo mesra na sauce for no afọ mu jana. Eno no na ya bia omo mpese e be tia se wa ha. Ese sempanifo beboa. Na ba bia eyi a omo na omo be ton ye ma na ya so. Omo so ho mo enya sa dia. Omo so omo konne o tina so kan ho. E bia ba tra so omo so omo. Abisanfo se bia fe na ado afire na to ha ya Akoma 87.9 FM mini de duana bakofi asante. Santasi dwom ena ehohuru se ya bro ema na ho no yese assembly betu omo ema ne so omo nko ni nyina ne se ekwan a ye fa so ne baabi edo omo ko no mo problem adepa se si adaban na mpanimfo de ama omo se nko omo nko na edwam woni pe wo kekan e be omo ye dodo be sen FM 87.9 Kumasi. Omodoso omodoso pa minka sese ya na sese na so me ba ya me de mani mu na so omodoso na contractor no contractor be na ba be sisa dan me be du hanu mo die me nya contractor pa ya di adwuma na se sase onye sese aso eje di ko ma na chese onya de se efi da mo kan se omonye adwuma no omu chablo said the go asase no so de na so contractor na emu no omu hu no ha no ma me be 87.9 Kumasi. so na me le ba ye mi nya mo Akoma mo de 87.9. se na wo chi mi ye hwe ni mu se ya ma me no be free ha ni se na se adwuma no atimi akoso ka kire omo se omo omo somfo Kofi Asante mene Akoma me se enya de a
yɛbɛhwɛ na yɛtu ɔmo abro ɔmo mo be papa nti yɛde na bɛsi fam ɛkwan bi yɛbɛfa so a yɛbɛyɛ deɛ ɔmo akoma bɛtɔ ɔmo yam no yɛbɛhyɛ mpanimfo ɔmo ayɛ ama ɔmo ai mi wia nyame adom a wɔkyena mea me badwam hɔ ne aba bɛhwɛ yɛ mma mpanimfo nti baabi a sɛ yɛde mo kɔ a mo bɛtɔ mo yam no yɛne mpanimfo bɛkasa ne yɛde mo akɔ nti mo da mo nka mo akoma to yɛba sɛ edwa no mebo adepa ɔmo bisa sɛ edwa no ɔmo agye tum sɛ ayɛ tan deɛ ha nti bade ɔmo pɛ sɛ ɔmo pɛ baabi papa a yɛde ɔmo bɛkɔ nyɛ saa okay mame ɔmo ntie wo se ayi Kumasi mayor Akoma so owura Sampan enti menene ba be kasa nti ɔmo ntie na ɔno ankasa enkyerɛkyerɛ mu na ɔmo nkɔ akoma nto ɔmo yam mini Sampan anɔpɛ mame mo akyɛ mo akɔ aba emra Akoma efe bibi abakɔ dia Santasi edwom project be na ɛkɔ so a ye mame no anɔpɛ mo bu afu yi tell you krom ha say the best hand no ya betina ncha kan sam no e ma bam wo ba ma adwuma pra no e sei na ka akire e bi ni Kumasi Central Market wo kasa di wutam e delay project for almost 2 years ye ko Santasi ya ko kati so ansa ye engage man na wo dwum ho nyina eda ye kati so edwa ye boy ye nsechu ma di ma wo mo nyina bitia wo baabi a wo ye die wo Santasi wo ma ye hye contractor no be no why metallic containers for one more local shops wo me pass 50 something but wo ma ye to about 62 one from estate department Julinum Nedan one more club engage you almost aye relocation to sa containers no we are one back to one car a woman ye tabletop name pattern yenny Santasi num any committee for akasa aye share say one be use baby one more a no for the meantime no until say be complete project no we will not contract 100% can 1st September obi bia because how no see na ye baller it is how your project bia no amunya no excavate anye substructure papa and there will be CS to bia no e be dweragu nti obi anyi wo mumu me wan say with this matter has not come to my notice of the non radio to know esa no adwuma no thing nti when him say yes assembly no adwuma bia mamwa mo wo how bia assembly no never we be pona de o kan wa say no bi kura no kan before no it happens most of the times anope wo mo consensus ametie 2 1 omo say mo che omo mienu edwa so de onum say bom container for ne bodwafo nyina di dwa ba ko bom to omo nyina nya ba bi ba ko a mo do omo ko be ye yie ya wada meme da efiada hwe ya be kora kwasi ada nyina no honka omo ye ne nana no maka be be omo ye ndia no go omo be ye omo ye no school park no so until say be ye a project na bi the committee for the house say a whole generating come omo the contractors na assembly na say ye be ye aggregate of omo nya no na etua income for the use of that site. Oh, okay. And for how long are we spend the contractor be the answer we project? Contractor initially did not see about 18 months, but not the last time I see Penabin, people go up to be Meba Adepa. May church mu kakra ema no omo other issue ye den omo tumi I can very brief because all ko ba bi ntimi ja Imborumu na ya apani ne kanu. Imborumu kwese o maka. Yesu krum ya afọ boys no a. E na omu ye omu program kwano. Omu da jibu ba ka kire.
Usieni na se omthe ko me ko no mo a ombe bu punya no e bu punya bre so a omba ba yi ani me ne ma yo mu program ombe tu yai eti ya hode de ga de say ye be ti atema wo mo se boys na nya bre pa eti o mo ti ye woni wa hanom nya de say e de ye be pene wo sa okay ente Santasi maburu ne mpanimfo ne se omo ba okro omba be bubu mu niama okay samba mo ya aware of that concern Kofi yeah the mran ye adma okrom ha and I'm promising them say nananom any committee for any young assembly yen ho nyina ye responsibility you take a decision no because of the mepe ebekwa bubu om niema ko so om niema a criminal mran ni bi ya yama brutu okrom ha say dia busu ye de Sampa with him. Amomino enya ho faso. We see obi kotra ho se odi ni dwuma. We be ba besisa ne niema asai no. Kofi ensi. Okay. With him ma ya besa da nyamre na ye ne ma na di nkomo. Discuss it. I want to take it up further. And Kofi, yeah. The Nipa or Kasa, I don't know that person. We see there's a committee, any other concern, they should bring it to them for their attention for resolution. Mate, Sampa, what my young fan communisia, may ever twas na ye din come, ever picking it up, na ya follow up. Mamma was say, Adepa, Mayor say, Obia, a man obekwa, kwa buo mono, a mra on one bedi, a mano, I was a hot tosono. Kofi we no cram potun ten say omo ahoto so de omu ni wo mu say e betia nya obi ate wo sa kwan ne so we say boys ne be ha ma adwin free ho no ma e ho nya bia de pa de be gire wo ho aha no ma tia ma ni na hu say ha e na ye dwoma o ni da wa ha obi ani se wo pata ni ya pata ni e ti ko ba me say wo de omo ko ba bi na omo ye sauce ni mo ma bo container amo a so mumu bejo meduma no aye wa ha wa be omo ko hono mu a omo nya bibia e wo hono na omo ti kan so mo de aduma eye so omo ti kan ni force ni mu ha ya ba bi obi ndi so da wa ha no omo ti ha ba bi mo omo ntina ko tum so mbe ya aduma ni na yi na omo san so asa bo mu je mu eye ti sa no mo se etu ni ko hono Adepa kachira man say omonko omakoma nto omyem Kofi Asante omonko so enti akoma ebetu ho na mode ama won na the mpanimfo ye na omakoma to omyem no ye be ma omaya de ama won why ma che ma minum ten kacho edia na ba Kofi Asante na Kofi na ni strawo ya da wa 87.9 Akoma 87.9 Anti monko so enti akoma FM ochena mi wie mi ameba ho me baba be ni mo di nkomo akwa bi wiri adwene ni boko mu fa mi nyira mu fa ngo mi wia ai ya ma ko me am me so mo sare ya ma ko be ho e no ma trans dwilinom bibia ese ya ma ma me kranfo mu metete wo mo FM 87.9 Kumasi ai monimre pa Akoma 87.9 Akoma 87.9 Okay, anti Adepa ka tro mo say omo de omo koso anti Akoma FM na ya be soa na ya hwe omo ha ni nyina ama omo why ya da say oba pa de pa na mote nka o Santasi dwom aye pinso and Jabi I think that situation we are very dicey. Kofi meme there this is what I know. Oh yeah, project be there is something we call communication, development communication. Kofi when the project at the Bremi na me nka ho a Akoma FM 87.9 Kumasi not because I am stupid but it's because when you involve my man chiro say yenye ni say because at the end of the day also omo ne ma na akodi nkomo omo ne ma na di nkomo na ka omo bi e wa nchan kra na akodi nkomo on behalf of a man omo ne ma di nkomo na komo ntumi enye sa eno de etasi there are always agitations we know say change but there are better ways of managing it. That is it. Kofi so omo ne ma di nkomo yi edwani ni no where say containers some metallic containers from aye no yes enti na me bo of course Kofi enim say dwom ho de edwom no ma che edwano mame yese de kan ma ye establish Akoma FM 87.9 Kumasi yes we no de 100 e ma na kura age atum say edwano on besiri foforo amom no mo pe omo enti one o e ma ye ma mo dwom ho no ensori ntia say ye ba be si Santasi dwa memo mo nye
Yes. Yes. Yama obi ante saa nkomo na se. Yes. De to so biem. Oma sem ne say. Ye wo edwa eye omo ebe abeto ene omo ton. Yes. Ene edwa no so bom saa ena amanfo Wutie Ghana Akoma. Why you container for ed wo masi baabi. Mu di bojwa for kwa ha. Already edwa no ma ye den magu no. Yeah. Akoma FM 87.9 Kumasi. Omo ye yi no omo de omo ko no. O share the space a e wo dwa na kasa mu. Yeah. Any baby omo de omo ko na, COVID they can't contain that place. E ho no musu a e de ma omo. O ni sua ne de. Enka me ba ni sua no podi enka nye problem. Say ne denara you have to manage. But yes, for the period of time. But me Warren ne said you are separating the container for. Yeah. From and make it no. At the end of the day, obusi ka be hye. Eno dan chen so a area na omo ko no. There should be a better condition. Of course, because we go more than 1 year. Akoma FM 87.9 Kumasi. Some level of convenience. Sometimes say contractor na more up to 18 months. That is can then almost start. Yes, 1 year 6 months. Na koma be bu dwani nyina de afiri o. Afi ba ko ne busu means go fi anya ekitu o. Enough for mo. Yeti dwom yeti kumase ha. Ene yetu ma binum was Central Market. Ye ba ka yeti a store kra ye nya bi. Ye ton store no de man different people. Ayama omubi. These are major concerns. You need to factor. No what taking care of. No more assurance. Oh, you book they hire you too much. Yeah, they for call risks. If we are Akoma FM 87.9 Kumasi. Yama enipa bia nya so mfa so. And they kra so to kra de omu so obi ante ase se emano are ensuring tier development. Of course. They are happy say dwano ye ba be si. Na mom o ba be si dwana there should be a better project. Therefore ubetimi join discussion for our voice note to Bremi 0575 504052 0575 504052 now why a part of the discussion na ubetimi so just voice note now the aba so we say your advice say